¿Os acordáis del ronquido del capítulo anterior? Pues este capítulo trata de eso. Empieza el capítulo en 3, 2, 1. ¡Señor! Ay, no puedo dormir. Oigo un ruido muy raro. Voy a ver qué es. ¿Desde cuándo Filipo ronca? Voy a cerrar la puerta. ¡Miau! ¿Cómo ha podido abrir la puerta? Lo sacaré fuera. ¿Cómo puedes roncar tan fuerte? ¿Qué pasa? ¿Un caballo que habla? Estoy soñando. ¿Quieres que te entreviste? Vale. Vaya, vago. ¡Que no soy vago! Pues entonces, ¿cómo es que estás dormido? Bueno, da igual. Le sacaré por la C. ¿Tiene familia? Al día siguiente. Pues, ¡ding dong! Miau. ¿Es este su perro? Sí. Es famoso, salió por la tele. ¿En serio? Voy a ver. ¿Qué canal es? Canal 3, Noticias Locas. Y aquí termina el capítulo. ¡Adiós!